Days and weeks in Japanese. Quiz at the end. 2 weeks ago. 2週間前、2週間前。Last week. 先週、先週。Day before yesterday. おととい、おととい。Yesterday. 昨日、昨日。Today. 今日、今日。Tomorrow. 明日、明日。Day after tomorrow. あさって、あさって。This week. 今週、今週。Next week. 来週、来週。Week after next. 再来週、再来週。Let's practice. Repeat after me. I watched TV yesterday. 私は昨日、テレビを見ました。I will meet my friend tomorrow. 明日、友達と会います。私は昨日、テレビを見ました。明日、友達と会います。Tanaka-san, shall we go to the library next week? 田中さん、来週、図書館に行きませんか？ That sounds great. How about next Sunday? いいですね。来週の日曜日はどうですか？田中さん、来週、図書館に行きませんか？いいですね。来週の日曜日はどうですか？ Quick check. This week. 今週、Last week. 先週。Subscribe for more Japanese lessons. Next time, let's learn months and years in Japanese. Want to practice with a teacher? I offer online lessons on Preply. Check the link in the description. Thanks for watching.